Молдинг тендерге баттым. Алдан жабысып жатқан сатқан үшін. Қай жерде? Қай мен жақтан алдым, жол жол алдым. Құрлан қас. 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 Үйге? Құрлан қас. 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 Арабы осы блогер аба. Ау, осы блогер. Сонда не деген жерге батты. Не нолим да, не нолим, как правило. Нолим, что? Әлдеге мұна бір стена кетті. Мұнан шекарды не болып, тоже обой. Мұна жүр кіре бір стенай мұна бір болып.